Lebron, buti na lang nakaisa ka. Kung hindi, ipipribie na kita. Muntik ka nang maswep ng Denver Nuggets. Binili pa naman kita, tapos magpapatalo lang ikaw. Lebron, muntik ka nang maswep. Walang ya, binili pa naman kita. Akala ko magcha-champion kayo. Tapos 4-1. Muntik pang masiro. Itlog. Ano ba yan, Lebron? Ayun guys, ayun nga pala yung mga collection ko guys. Bukod kay Lebron na bago ko lang binili, natalo pa. Lebron. Yan lang guys. Pinili pa naman kita, Lebron. Munti ka pang ma-zero. Buti na lang nanalo kahit isa ako. Hindi, papi-preview na lang kita. Lebron. Bye guys.